Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Christmas awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a g'a te taˉ peuˬ ve hk'e, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ suhˉ a suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu leh, teˇ shawˉ le le bon hkawˇ htaꞈ k'awꞈ na leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'awꞈ suhˉ a suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ shawˉ naꞈ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi po teˇ nyi ve co ha caˇ tuˬ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh, k'awꞈ hto daꞈ k'ai tuˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ December pa 27 nyi shiˉ peuˍ teˇ nyi g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ peuˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 15 ka naˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ peuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui haꞈ yuˬ peuˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'e le yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, hk'a dehꞈ vawˆ yeˬ taˍ ve k'o, oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ g'a taˍ ve awˬ lawn uiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Maˇ piˍ k'ai puiˉ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ hui teˇ hpaˍ te tawˆ leh yehˇ chehˇ ve mawˇ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le lehˬ, piˍ puiˉ leh awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ peu eˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mui hteuˇ, tiˇ hawˇ, phone chi teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chaw yaˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ teˇ te tawˆ chehˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ maˬ nyiˇ maˬ awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve pa taw, awˬ suhˉ suhˉ e vuiˬ a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, piˍ k'ai piˍ k'ai leh awˬ suhˉ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, latest tehꞈ k'oˆ ve awˬ leh meuˇ tawˆ a ve mawˇ htaꞈ yehˇ gaˇ ve nyi ma awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ tawˆ la ve awˬ suhˉ suhˉ ve hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'o, yaꞈ nyi tawˆ la k'o, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi teˇ nyi peuˬ teˇ nyi awˬ yanˇ pa k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, piˍ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ pa k'ai chehˇ ve law. Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ hk'oˆ lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpu la ve law. Maˇ hpu tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma shehˍ keu a kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ pawˆ shehˍ ve mehˉ peuˬ k'o, hpuˉ ehˍ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'eun mehˆ hpfuhˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ peˍ chehˇ ve, pa chehˇ ve, oˇ k'o piˍ k'ai chehˇ ve, mawˇ la chehˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha hpawˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ piˍ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le awˬ suhˉ sehˇ kehˬ daꞈ jeˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ co e peuˬ teˇ caˉ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Yehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ peu daꞈ k'ai ve pa taw, ngaˬ hui yehˇ ve caˇ liꞈ chi ve htaꞈ kaꞈ version tehꞈ k'oˆ ve, chi beuꞈ co e na g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ bvuhꞈ pa yehˇ leh hk'aˬ ma peꞈ kaꞈ peꞈ, hk'aˬ ma pa kaꞈ pa, oˇ ve yawˇ k'oˆ gaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve chi, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ mawˇ k'ai leh maˇ piˍ k'ai leh, hk'aˬ nyiˇ pawˆ pa kaꞈ yawˇ chi awˬ suhˉ teˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hk'e htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taˍ maˍ laˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, chi teˇ hkui 2021 hk'awꞈ peu eˬ la leh 2022 hk'awꞈ hk'aw loꞈ e paˇ neˇ oˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ oˬ kaꞈ, oˇ ve lehˬ awˬ suhˉ sehˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ paw la chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ nyi le le awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Maˇ piˍ k'ai puiˉ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 1 te leh awˇ hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve a shaꞈ 33 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo 3 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ yawˇ kanˉ te taˍ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ ve, neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ neˇ tawˆ e leh k'awꞈ daꞈ la ve, chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ na e la ve, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, awˬ to awˬ hk'aw lo hk'a naˬ hk'a gawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na e ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve, yawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve, a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca henˇ leh ca g'aw leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ pa k'ai leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ceh tiˉ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ a tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la taˉ peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ te taˉ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la leh chaw yaˇ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi tawˆ tawˆ tuꞈ hkanˍ ve, chi tawˆ tawˆ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ ve le. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve g'a hpfuhˇ lehˬ, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw a shu le. Ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ heˍ paˍ meh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi paw la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le venˇbaˆ cawˬ leh venˇbaˆ te chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui na g'a tuˬ cawˬ ve, awˬ to pui shu mawˇ ca hk'awˇ ve, awˬ to pui shu aꞈ ca dawˆ ve, shu aꞈ ca yaꞈ daꞈ ve, shu aꞈ tiˇ pehˍ ve, awˬ to pui laꞈ sheh gaˬ e leh te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw ha tehˬ lehˬ awˬ g'awˇ ku maˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ha tehˬ lehˬ meuˇ la tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve hk'a shuˍ, ha tehˬ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi htaꞈ cuˇ leh shu ve awˬ lawn htaꞈ ca k'oˆ ve, ca hk'aiˉ ve, ca beu ve, ca chiˇ chuiˍ ve, maˇ cawˇ daꞈ tuˬ te ve, yaꞈ daꞈ tuˬ te ve, shu awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ k'oˆ ve yaw ve, nawˬ yaw ve tawˇ hkawˇ shu nyi ma naˬ tuˬ hpehꞈ k'o, nawˬ oˇ ve lehˬ nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve, meuˇ la tuˬ te maˇ g'a ve, yuˬ tiˍ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ha tehˬ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ nyi le teˇ yanˇ le yaw yaꞈ chehˇ ve, caˇ yaꞈ chehˇ ve, yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, haˍ jaˇ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'aˬ ve teˇ maˬ le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te tawˆ k'oˆ laˇ le k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ to pui teˇ geh chehˇ leh zuhꞈ leh haˉ chaw haˉ paˆ maˇ te sheˍ k'oˆ kaꞈ, mehˆ shiˍ ceh nyi leh pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma cawˬ ve k'oˆ kaꞈ, yawˇ htaꞈ haˉ chaw te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ a shu mawˬ g'a le. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ sheˍ. Mehˆ hpfuhˇ nyi k'o k'ehˉ sheˍ te a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw dawˇ chehˇ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ laˬ ve htaꞈ yawˇ nyi leh yawˇ dawˇ chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ ve htaꞈ nyi leh yawˇ dawˇ chehˇ ve nyi ma taˍ, a shu shiˍ g'a le? Maˇ shiˍ g'a. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ. A shu le? G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha leh nawˬ dawˇ chehˇ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ leh G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e te dawˇ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ a ve k'o, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ a shu teˇ g'aˇ k'oˆ haˆ le. Shu aꞈ maˇ te yaꞈ, shu aꞈ maˇ dawˆ, shu aꞈ maˇ tiˇ yoˬ. Awˬ to tiˉ k'o maˇ te yaꞈ. Shu aꞈ mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ k'oˆ yaꞈ, maˇ yaw yaꞈ, shu naˬ tuˬ kaꞈ maˇ te, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ maˇ hkanˍ yoˬ, cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw shu aꞈ maˇ dawˇ yaꞈ tehꞈ a shu k'oˆ g'a le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hkanˍ g'a-oˬ laˇ, yonˍ g'a laˇ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui ca ponˬ maˇ g'a ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ Yeˍsuˆ aꞈ k'awꞈ jaw piˇ k'oˆ ve choˬ kaˬ lo laˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh k'oˆ ve choˬ kaˬ lo laˬ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw ngaˬ hui dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu maˇ mawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve, ngaˬ hui ve maˇ heˆ heˆ maˇ g'a dawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hpuˇ la kehˬ la ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Suh leh peuˬ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, suh leh tuˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ tuˍ keu-a k'o, keu-e leh gu-e leh mehˉ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le, k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ 40 nyi hk'a gaˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˉ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la keuˆ la tcuh ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ngaˬ hui htaꞈ sheh maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve suh ve htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ k'o chi ve ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ chi ve yoˬ. Bon hkawˇ chi ve chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ piˍ leh awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ paw la ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ paw la ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ paw la ve chaw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon hkawˇ chi ve awˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 38, 39 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ shiˍ-oꞈ. Chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw venˇbaˆ hpehˇ hk'a ve awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ ponˬ piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ chi hk'e te leh bon maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi a shu a k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ ceh tiˉ hto k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo mvuhˇ leh miˬ leh k'oˆ ve chi, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ, Roˉmaꞈ venˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve, Naˍzaˍrehˆ awˬ hk'aw lo uiˍ la leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ paˇ awˬ keu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh kaꞈ yawˇ bon hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ taˉ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ ve hpaˍ shaˍ, Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ veuꞈ ve k'aˇ ve, yawˇ k'oˆ ve, yaw ve maˍ ve, chehˇ ve cawˬ ve te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a biˇ biˇ chehˇ leh bon hkawˇ htaꞈ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a gaˬ chi kaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui maˇ maˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve chaw teˇ hpaˍ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn k'awꞈ loꞈ e kaꞈ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui geh gaˬ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve chi awˬ suhˉ sehˇ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw geh kaꞈ awˬ suhˉ sehˇ yoˬ. Heˍlaˍsaˆ chaw geh kaꞈ bon hkawˇ chi awˬ suhˉ sehˇ hpehꞈ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a hawˍ e te leh bon hkawˇ chi ve k'awꞈ uiˍ la ve, oˇ kaˬ lo te caˉ te taˉ leh, oˇ Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve uˉ peunˍ ve hawˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ uiˍ la ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve bon yehˬ lonˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, awˬ hoꞈ ha chi teˇ hpaˍ chi awˬ, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve, Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˬ taˍ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. K'o k'o, Roˉmaꞈ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ biˇ zuhˇ k'ai ve hk'a shuˍ, Europe mvuhˇmiˬ le, maˇ kawˆ k'o Uˉyawˇpaˆ k'oˆ ve Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw lo chehˇ ve chaw hpu teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ bon hkawˇ chi gaˬ k'ai leh, yawˇ hui geh lo awˬ geu tcuhˉ leh yawˇ hui geh lo k'awꞈ yeˬ leh k'awꞈ uiˍ la ve, k'awꞈ daꞈ la ve, oˇ kaˬ lo k'awꞈ te-a leh Europe mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ te-a leh teˇ pawˆ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve awˬ lawn a te leh, oˇ Aˍmeˍriˆkaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ e kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ uiˍ leh k'awꞈ daꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ oˇ kaˬ lo te-a leh teˇ pawˆ ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh hk'a gaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ geh lo kaꞈ yawˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ lawn lehˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi lehˬ awˬ suhˉ sehˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maw maw chi ma ma, chaw liˇ vaˇ liˇ chi ma ma htaꞈ hpanˍ veu laˇ leh, ngaˬ hui geh lo gaˬ la-oˬ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, maˇ peˍ maˇ paˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve paw la ve, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, suh ve htaꞈ g'aˇ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'oꞈ e tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇhuˍ yaˇ geh lo gaˬ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo ve awˬ k'uˉ aˉ poꞈ awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te pa k'ai kaꞈ le, Roˉmaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui ve, Roˉmaꞈ chaw hui ve, Europe chaw hui ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ chaw hui ve chaw liˇ vaˇ liˇ hk'aˬ maw maw pa k'ai kaꞈ pa k'ai, chi laꞈ shawˍ awˬ hk'oˆ lo htiˇ a ve awˬ k'uˉ pehˆ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve, shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ca k'awꞈ shiˍ la tuˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, hk'a maw gaˬ kaꞈ maˇ piˍ k'ai maˇ mawˇ k'ai leh, chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ 2021 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, peuˬ la hpawˇ lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ nyi nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma pa k'ai leh, hk'aˬ ma mawˇ k'ai leh, peˬ k'ai pa k'ai kaꞈ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ pon awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kanˇ leh yonˍ leh na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ nyi le le co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to awˬ hoꞈ ha mawˇ la leh, pfuhˇ tiꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ leh, oˉ k'oˍ mvuh hpfuhˇ ehˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ la gawˬ la leh suh la paˇ neˇ g'a hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ te laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ piˍ puiˉ ve, maˇ piˍ k'ai puiˉ ve, maˇ mawˇ k'ai puiˉ ve, maˇ pa k'ai puiˉ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ te laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve co ha g'a teꞈ tuˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ nyi awˬ haˉ pa k'ai kaꞈ maˇ pa k'ai ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh a shu yawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo veuꞈ deh taˍ-oˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ htaˇ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ mawˇ la leh pa k'ai chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'awꞈ leh awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, piˍ k'ai peuˬ, mawˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ daꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh te laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a pu a pi teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ-aw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi po teˇ nyi caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ leh, a shu ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haˆ awˬ pon teˇ hpaˍ geh g'a chehˇ taˍ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui a pu a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ piˇ laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ hui ve nyi ma, yawˇ hui ve co ha, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ cawˇ la tuˬ lehˬ ngaˬ hui te maˇ g'a htawˇ, ngaˬ hui maˍ piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh, shawˉ ve awˬ hk'aw lo cheuˬ la daꞈ la leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. A shaꞈ hu ve kanˉ yoˬ law k'o kaꞈ, a cuˇ yaꞈ kanˉ g'a te ve chaw, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve chaw, company awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve chaw, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw, shu ve hko heh awˬ hk'aw lo, shaw ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw, caꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve tanˇ kaˍ te caˇ ve, maˍ ve sheˆ ve kanˉ htaꞈ te ve, ciˇ paˍ caˍ ma hu ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, laꞈ shaˉ maˉ te ve, teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, shu geh lo shu yehˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kanˉ te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te g'a tuˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ nyi ma pfuhˇ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ nyi ma cawˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ pon ngaˬ hui hpu shi loˍ ve htaꞈ pa taw g'a te chehˇ ve pa taw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Covid htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve a naˍ gawˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ leh yehˬ hk'aw lo hk'aˇ zuhꞈ chehˇ taˍ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo gu ve htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ taˍ ve, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu neh laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ pfuhˇ tiˍ taˍ leh, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nyi ma co ha teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma hk'aw chehˇ kuiˬ piˇ leh, uˉ peunˍ tcuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui kanˉ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peunˍ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e teˇ geh chehˇ leh, shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naˍ laˇ piˇ-oˬ meh. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teh taˍ ve, yaˇ awˬ pon nawˬ hk'a ma te le. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ ve nawˬ ve nyi ma ha lehˬ laˇ. Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ pon nawˬ hk'a ma te le. Nawˬ ve Jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'a ma te peuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'a ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh awˬ hpfuhˇ hk'a ve laˇ shawˍ, daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ awˬ pon hk'a ma te le. Miˬguiˬ hk'aw lo ka te chehˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ teh taˍ ve, yaˇ awˬ pon nawˬ hk'a ma te le. Yeˍsuˆ awˬ pon ka te tuˬ ve nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve naˍ, Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ pon nawˬ hk'a ma te le. Nawˬ ve Jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'a ma te peuˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'a ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh a shaw, daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ ma te le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ te taˍ ve, yawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te le. Yeˍsuˆ awˬ pon ka tiꞈ tuˬ ve nawˬ nyi ma cawˬ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ awˬ pon co caˇ te loˬ. Jawˇmawˇ pon nawˬ hk'aˬ ma te le. Nawˬ ve jawˇmawˇ awˬ pon nawˬ hk'aˬ ma te peuˬ le. Nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon nawˬ hui hk'aˬ ma co caˇ te peuˬ le, te peuˬ le. Awˬ pon nawˬ geh awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ve laˇ shawˍ, daꞈ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ taˍ peuˬ le. Daꞈ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo nawˬ g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, jawˇmawˇ awˬ pon hk'aˬ ma te le.